Bonswar e byenveni pour swiv News Extra. Pandemi COVID-19 pe kontinyen ravaz lemonn, i pe afekte en kantite lavi e lekonomi mondyal. Sesel pa'n ganny eparnye, i annan en kantite biznes ki'n ganny afekte, sirtou bann ki lye direkteman avek lendistri touris. Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, i enn sa bann biznes. E zisteman, lo plato avek mwan tanto, i Sef Egzekitiv SCAA, Msye Gary Albert. Msye Albert, ou ava dir nou ki mannyer sitiasyon finansyel e operasyonnel SCAA i ete aktyelman fas a sa pandemi COVID-19 ki pe afekte nou lendistri touris. Bonswar, Georgette. Definitivman, SCAA, parey tou lezot airport, nou pe ganny afekte. Ou konnen sa ki, mon pa konnen si mon pou servi sa mo enteresan, me sa ki nou pe tande ozordi dan lendistri lavyasyon, topik i plis lo bann airlines. Ou tande pour dir en tel airline laba i dan problenm, i pe park sepa konbyen avyon, akoz i pa pe fer larzan. Me bann airport osi, nou osi nou parmi bann operater ki pe ganny afekte. Nou SCAA, menm si nou pa ankor fer tapaz pour le moman, e akoz nou pe zer sa larzan ki nou annan ase byen, akoz nou'n akimil rezerv ase efektivman dan lepase. E si ou regard nou performans financially, wi, nou pe ganny afekte. Akoz normalman, tou le mwan, nou anmas nou on average 40 milyon roupi tou le mwan. E ozordi, e depi Avril ziska la, nou'n anmas nou ant 5 a 10 milyon roupi par mwan. I annan mwan, nou'n anmas 5 milyon parey lo komansman, apre i mont en pti pe, i ariv lo 7 milyon, me nou pa ankor desann 10 milyon. E sa i montre ou ki mannyer nou pe ganny afekte severman. Akoz nou depans i ankor la, nou annan bann fixed cost ki nou bezwen kontinyen mentenir. Savedir tel ki bann saler travayer, e osi bann utilities, elektrisite, tousala ki nou bezwen peye. E on average, nou pe depans nou apepre 20 milyon roupi par mwan. E nou pa pe kolekte plis ki 10 milyon. So, i montre kantite larzan nou pe perdi. Me selman, parey mon dir pli boner, nou annan en rezerv ki nou'n akimile dan lepase. Me sa rezerv ti ganny anmase pour nou fer nou bann proze mazer airport. Me la, avek sa sitiasyon, sa larzan pe ganny divert pour mentenir nou bann depans pour nou kapab kontinyen fonksyonnen, menm si reveni pa pe antre parey labitid. Dizon depi Avril ziska mwa Oktob, ki kantite ki SCAA in perdi, ki ti'n sipoze ranmase? Well, an term reveni, pour lannen, let's say, nou pe regard lannen. Nou ti'n fer en bidze pour 2020, pour nou anmas nou apepre 514 milyon roupi. E avek sa sitiasyon COVID, nou bezwen revise nou revenue budget, e sa in desann pour apepre 204 milyon roupi. E depi Zanvye ziska la, nou'n anmas nou apepre 176 milyon roupi. E sa, kan an realite, nou sipoze, nou ti pe ekspekte nou pe anmas ant Zanvye ziska la, on average, 360 milyon roupi. Se la ou vwar pour dir nou short of 189 milyon roupi an term reveni pour sa peryod letan. Avek reouvertir airport pour bann avyon pasaze le 1er Out, eski sa in anmenn serten soulazman? In anmenn en pti logmantasyon, obviously, akoz si nou rapel, bann peryod Avril, Me, Zen, ti preski napa nanryen, napa avyon ki ti pe antre. Menm nou bann overflight ti zero. E dousman, dousman, in konmans repran. Ozordi, parey Avril, Me, parey mon dir, preski zero. Napa avyon ki pe overfly, sa osi kot nou anmas larzan. E ozordi, i annan apepre 25 a 30 flight ki pe overfly par zour. Normalman, nou ganny apepre 70, e dan peak time, apepre 100 flight par zour ki pe overfly dan nou airspace. E bann ki apoze isi, ankor, si nou regard, par egzanp, mwan Septanm, depi Out, Out, Septanm, sa 3 mwan ki'n pase, depi ler airport in ouver, nou abitye ganny nou apepre, on average, i annan mwan 40 000 pasaze par mwan. An Septanm, par egzanp, lannen pase, rekord nou, nou ti annan apepre 33 a 35 mil pasaze par mwan. Be on average, nou'n ganny nou pa plis ki 3 mil pasaze par mwan. E sa mwan ki'n fek pase, ankor in apepre 2800 pasaze ki'n antre. E sa i vreman pti gin, ler ou konpare avek reveni ki nou anmase. Me selman, ler ou konpar avek sa sif ki mon'n donn ou pli boner, ki an Avril, par egzanp, nou ti pe anmas 4 milyon par mwan, ki ozordi nou pe anmas 9 milyon. So, i en pti logmantasyon. Me selman nou, nou abitye ganny apepre 40 milyon. 40 milyon nou abitye gannyen. E nou bezwen omwen 20 milyon par mwan pour nou kapab dir nou pe break even, nou pe pey nou bann saler, nou pe pey nou bann lezot fixed cost, e osi bann variable cost ki nou pa kapab do away with. E so, nou ankor dan mal. Nou ankor dan mal. E nou ti pe swete ki sa logmantasyon i kontinyen ziska lafen lannen e osi lannen prosenn. Me la, nou dezapwente avek sitiasyon ki pe devlope lo Lerop. Nou'n aprann ki serten pei Lerop pe reantre dan lockdown, me nou pa konnen ki sa i vedir pour touris. Par egzanp, British Airways ki ti'n repran son larout, British Airways la in dir nou ki son dernyen flight i Dimans, e petet i ava retournen an Desanm, baze lo sitiasyon Langleter. E osi, enn nou bann marse prensipal, se Lafrans, e osi Germany. Ankor laba, i annan lenformasyon ki zot riske antre dan lockdown. E sa i poz kestyon lo bann airlines ki'n retournen, tel ki Edelweiss, tel ki Emirates, zot osi, zot depan lo bann trafik sorti Lerop. Msye Albert, nou konpran ki 55% reveni SCAA i servi pour pey travayer. Konbyen letan ankor ki zot pou annan sa larzan pour kontinyen pey travayer? Wi, 55% nou depans i travayer. Akoz SCAA, we are highly labour intensive. Nou annan bokou travayer, preske 750 travayer, e highly qualified people, e byen pey zot byen. E si ou pa pey zot, nou perdi zot. E pour ou depans bokou pour train sa bann dimoun, pour gard zot osi dan workforce. E once they are qualified, you are at the risk of losing them if you don't take care of them. Either zot al travay dan lezot pei, dan larezyon, i annan bokou, bokou ki'n ale, apre ki nou'n train zot. E se sa ki fer ki nou osi nou bezwen annan en market rate ki nou pey nou bann qualified people. E se sa ki ou war pour dir nou kou saler i apepre 55%. E wi, nou kapab kontinyen soutenir nou saler ziska preske ver lafen premye quarter lannen prosenn, setadir ziska Mars. Me selman, si sitiasyon i amelyore, i vedir nou pou annan plis kontribisyon an term reveni, ki ava prolonz nou rezerv en pe pli lontan, ki nou kapab kontinyen soutenir. Me si sitiasyon pa amelyore ditou, ler i dir ou Zanvye, Fevriye, nou bezwen konmans antre dan diskisyon avek gouvernman, ki mannyer nou kapab kontinyen soutenir nou workforce. E nou SCAA, nou osi, nou form parti sa lendistri touristik. E so, parey ou war, si napa touris, napa flight, e nou osi nou ganny afekte. Parey lezot letablisman isi, bann lotel, ki ganny lasistans gouvernman, si zot ganny afekte direkteman avek touris. Me ziska prezan, nou pe servi nou rezerv, me nou panse ki nou osi nou kalifye dan lefitir pour ganny lasistans ek gouvernman, parey Air Seychelles, pour nou mentenir nou workforce. Okenn mezir ki SCAA in pran konsernan saler travayer ziska prezan? Wi, depi Avril, ler sitiasyon in konmans aparet, nou'n konmans fer bann mezir, nou'n koup bann allowances, parey bann transport allowances, bann telephone allowances, and various other bann lezot perks ki nou donn nou bann travayer. E la nou pe pey zot selman zot basic salary avek zot allowances. Setadir, zot supplementary allowance ki al ansanm avek zot saler. Nou pe tenir sa de pour le moman. Larestan nou'n tire. Larestan nou'n tire. Akoz nou'n kapab redwir nou depans sibstansyelman par apepre 75 milyon, 80 milyon roupi, nou'n redwir depans SCA. Normalman, nou depans nou apepre 350 milyon roupi dan lannen, e nou'n fer desann sa kou pour ziska pre 260 milyon. E pour lendistri, pour en airport, wi, i vreman ser pour mentenir ou loperasyon. Me ler ou regard sa kantite depans ki ou'n koupe, i vedir i annan en sakrifis enorm ki'n ganny fer par SCA e osi bann travayer. Nou'n tir bis, par egzanp, ki nou donn travayer, bann ki travay lo shift, ki nou al drop zot apre travay. I annan serten larout nou bezwen tire. Me sa ki enteresan, se ki travayer i konpran. Travayer i solider avek lorganizasyon dan sa moman difisil. E zot osi, zot pare pour fer sa sakrifis, pour donn koudmen SCA, prolonz son lakantite letan pour nou kapab depan lo nou rezerv. Sa koupe dan allowances, eski i afekte tou travayer SCA sa, oubyen serten nivo? Pour le moman, in afekte zis bann from middle management to the top. Bann ki par anba, zot pa ganny afekte. Parey bann sekirite, bann firemen, bann cleaners, bann ki below middle management, zot ankor pe ganny zot saler, zot allowance, parey normal. Me se zis bann ki middle management e an montan ki ti benefisye avek serten allowances akoz zot bezwen respond out of hours, zot ti ganny sa bann transport allowance, e osi as part of the salary package. Konbyen travayer SCA i annan? La nou annan nou apepre 753 travayer. Msye Albert, si sitiasyon pa amelyore dan bann mwan ki vini, e petet sa lannen antye, vi ki nou pe vwar ki sa pandemi mondyal la in repran o pli bel, parey nou dir, eski nou pe get dan posibilite osi ki kapab annan redundancy? Non, sa pa lo latab ditou. Menm si bokou lorganizasyon, parey dan sekter prive, ler i annan bann sitiasyon koumsa, zot konmans koupe. Be nou, nou bezwen. Si nou koupe, nou bezwen rode apre. Osito ki sitiasyon i amelyore, nou bezwen rod zot. Parey ou regard bann air traffic controllers. Nou bezwen zot. Menm si napa sa kantite flight, ou still bezwen menm kantite kontroler pour fer sa travay dan nou airspace. Menm si par zour nou abitye oversee apepre 70 flight, ki ozordi nou pe oversee 25 flight, me sa fonksyon i reste. Nou bezwen zot. E par egzanp, sekirite osi. Nou still bezwen manage tou sa bann gate, nou still bezwen manage bann arrival, departure, tou sa bann pwen nou bezwen still manage. Dan letan lockdown isi, nou ti kapab dir zot redwir zot erdtan shift. Napa ase louvraz pour fer. Me la, avek sa de trwa flight ki antre, menm si pa en lazournen plen avek flight, me zis de trwa flight, nou still bezwen zot. Akoz nou loperasyon ki annan plis poursantaz travayer. Out of sa 753 travayer ki nou annan, apepre 63% i sorti dan loperasyon. So, si nou dir nou pe fer redundancy pour koup depans, i pa pou fer sans. Akoz i vedir nou pe al koup loperasyon airport. Nou still bezwen deservi sa de a trwa flight ki vini par zour. Nou still bezwen deservi bann flight domestik ki ankor pe operate. So, sa rezon i fer li difisil pour nou al konmans mazin redundancy. Unless keksoz, mon kapab dir, i vin sitan grav, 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 la nou bezwen asize, annan en diskisyon lo nivo board, e osi ansanm avek gouvernman ki nou pou fer. Me selman, i vedir, eski nou pare pour nou pran en desizyon pour nou aret loperasyon airport? Sa larepons i non. Ou pa kapab pran en desizyon pour aret loperasyon airport. Akoz nou annan en manda anba ICAO, e osi isi, pour nou garanti fonksyonnman airport, pour ki bann lezot airline i kapab vini, i ganny son servis ki bezwen, parey mon dir, kantmenm ou abitye deservi 10, 14 flight par zour, ou pe deservi trwa, still bezwen donn menm servis. An vi sa pandemi COVID-19, ti annan serten laliny aeryen ki ti pe ganny serten konsesyon, eski sa i ankor leka? Wi, i ankor leka. Nou ti'n donn konsesyon depi Avril ziska Zen, e apre nou vwar pour dir sitiasyon pa pe amelyore. Nou kontinyen avek sa konsesyon ziska lafen Septanm, e ankor nou vwar pour dir sitiasyon pa pe amelyore, e nou kontinyen sa konsesyon ankor ziska lafen Desanm. Pour diferan rezon. Enn, ki i en demann ki bann lorganizasyon enternasyonal pe fer lo bann airport. Parey mon dir pli boner, nou pe mazin zis, zot pe mazin zis airline. Ed airline, ed airline, ed airline. Be lekel ki pou ed airport? Airport osi pa pe fer larzan. Me selman nou solider avek zot. Nou pa kapab donn sa kantite. Bann airlines, nou dir, OK, ou pa ava pey landing avek parking, e ou ava bezwen pey larestan servis pour ki nou kapab fer sa reveni. E si ou gete, depi Avril ziska Desanm, SCAA i perdi apepre 42 milyon an term reveni pour airline e osi bann laboutik, e osi bann restoran isi dan airport. Kote airline, pa zot tou ki pe vini. Se pa zot tou ki pe benefisye avek sa rediksyon ki nou pe donnen. Zis sa de trwa ki pe vini, ki pe benefisye. Me zis montre ou kantite nou perdi. E nou pe anmenn sa progranm ziska lafen Desanm pour nou reponn demann bann lorganizasyon enternasyonal ki pe lobby vreman dir. E zot pe demann nou pour donn plis ankor. I dir pa ase sa ki ou pe donnen. Donn plis. Me lakestyon se ki pli nou donnen, be ki nou pou gannyen nou? Nou pou napa larzan. Lekel ki pou donn nou? Parey nou pou dir, ti pe zot pe esey tir dile ek pak. Yeah, egzakteman. Egzakteman. Nou ti a kontan fer plis, me nou napa pour nou donn plis ki sa. E se sa, e menm se bann fakter natirel ki annan dan lanvironnman biznes. Nou tou nou bezwen soufer ler i annan keksoz ki pe afekte nou tou. Me nou, lo nou kote, nou sey nou mye. Si nou ti pe fer plis larzan, definitivman nou ti pou dan fason pour nou asiste zot. E deza menm bann ki annan restoran, dimoun in retournen. Sesel in sorti dan lockdown. Dimoun in retourn aktiv. Ou pase toulezour, ou vwar dimoun dan coffee club. Ou pase, ou vwar dimoun ki pe aste enn de bann servis. Nou ti kapab dir, be, ou'n retourn aktiv, ou kapab konmans peye. Me nou dir non, annou donn li ankor de trwa mwan pour li rekipere. Sa i ava ankouraz zot, e nou pe ankouraze bann etablisman dan airport pour reouver. Bann laboutik, par egzanp, Seba, par egzanp, Coffee Club, pour anmenn aktivite komers airport ki ava ed zot rekipere, e osi pour retourn konfidans dan nou market airport, ki dousman, dousman, Kreol, Seselwa, i ava depanse dan son prop pei. Parey ou vwar dan enn de landrwa, lo Praslin, La Digue, serten lotel, ou vwar Seselwa pe al pas vakans lo zil. E menm i plen tou. Be nou, nou ti a kontan airport osi i enn sa bann landrwa kot Seselwa ler i mazinen i anvi al en dezennen, ouswa en pti dinen, i kapab konsidere pour vin airport, pour vin depanse. E sa, larzan nou osi nou benefisye pour reenvestir dan fasilite airport. An vi sa pandemi COVID-19, kote SCAA i ete konsernan son plan lagrandisman airport? La, tou bann proze kapital i on hold. Nou met tou de kote. Nou pe konsantre zis lo saler, osi pey bann bil elektrik, e osi bann maintenance cost. I annan bann masin ki pe kontinyen fonksyonnen, transpor pe kontinyen fonksyonnen, fuel, tousala. Nou depans zis lo la. Me selman i pa vedir ki nou bann proze kapital in ganny met de kote pour plizyer lannen. Desizyon ki nou'n pran, se ki sa bann larzan, malgre nou ti'n anmas larzan pour depans dan bann proze kapital, i pe fini, akoz i pe redwir, i pe redwir. Me ler sitiasyon i konmans retourn normal, olye espere pour anmas larzan pour envestir, nou pe regard dan posibilite pour pret larzan avek labank. Si, dizon, avek sa lalis proze, par egzanp, ki nou annan pour fer, i ariv 300 milyon roupi. So, olye asize esper nou anmas 300 milyon ankor dan de trwa lannen, nou pou al labank, nou ava pret 300 milyon roupi, nou ava peye, e nou bann proze ava marse, akoz i bann proze ki ase kritik. E parey ou vwar, airport, lenfrastriktir i pa la, i pa a la oter, e i vye, i annan bezwen pour fer serten travay. Non pa zis sa ki ou vwar dan lizye, lenfrastriktir, me osi an term teknolozi. Lemonn antye pe bouze an term teknolozi. E nou, nou ti annan en gran plan pour nou al dan sa direksyon. Ti'n fini prepare, i annan menm ki nou'n fini lans tender, nou'n fini swazir lakonpannyen ki pou fer sa bann proze, parey proze air traffic control, pour nou sanz nou sistenm, nou sistenm kamera sekirite, tousala nou'n fini pare, me zis avek sitiasyon sa lannen, nou met tousala on hold, pour nou kapab mentenir nou bann fixed cost. Me osito ki keksoz i retourn normal, nou pou al konmans koz ek bann labank pour nou pret larzan, fer tou sa ki nou annan pour fer e kontinyen. Ek sa pandemi COVID-19, kot i annan bokou protokol ki dimoun i bezwen obzerve, isi airport i en landrwa kot viziter i antre, bokou viziter si oule, menm si napa bokou an se moman, me selman sa i en landrwa kot zot antre. Lo kote bann mezir sekirite, sirtou pour lasante, ki mannyer zafer i ete isi kot airport? Mon kapab dir ki nou satisfe, nou tre kontan avek lafason ki keksoz pe deroule. Nou pe ganny bon korperasyon pour piblik. E ki nou'n fer, nou'n met nou bann travayer sekirite kot larantre airport avan ou al dan parking. Sa i ede donn sa servis pour nou diriz nou bann kliyan, kote zot pou park, kote zot pou ale. E osi ler zot apros terminal osi, remind zot ki zot bezwen met zot mask, etcetera. E nou, mon vwar nou ganny en tre bon korperasyon. Keksoz i bouz byen. Napa dimoun ki pe park, konmsi all over the place. Dimoun i konnen kot pou al park, byen menm, e zot korpore. E nou tre satisfe. Ou pou pase anba airport, ou pou war preski menm dimoun ki pe vin tir larzan lo ATM, zot i met zot mask e zot konpran. E si zot napa mask, nou bann travayer i diriz zot ver bann, parey kot Antigone ki vann mask, zot ale, zot aste zot mask e zot mete. E lo kote larive, sorti deor, wi, lo komansman sa ti en pti pe hektik, akoz ou kapab war ti pran preski 1 erdtan pour en avyon fini debark tou son bann pasaze. Sa ti vreman enkyetan ler nou ti vwar. Me avek travay ki nou'n fer ansanm avek Departman Lasante, ozordi sa in desann en gran kantite. Ozordi pe pran apepre, parey normal, apepre 15 minit, maksimonm 20 minit pour debark pasaze dan avyon. Mon krwar sa in vin an plas akoz Departman Lasante, ansanm avek en lakonpannyen ki apel Travelzoo, zot in met an plas en sistenm kot pasaze deor, avan zot vin Sesel, zot fer antre tou zot lenformasyon online, zot submit kopi zot paspor, kopi zot bann rezilta COVID-19, e ler zot ariv isi, tou keksoz i deza dan sistenm. E Lasante pa bezwen, e ler zot vini, zot montre zot paspor avek zot dokiman, i ganny scan, e depi i scan, tou lenformasyon i monte, e i vwar pour dir tou keksoz i korek. E sa in ede fer flow bouz ase byen. Napa sa gran konzesyon. Me ki nou'n fer osi, se olye annan dan lespas 1 erdtan de flight, ouswa trwa flight ki pe antre an menm tan, la nou pe fer en flight antre par erdtan. Sa i vedir en dekalaz 1 erdtan. Sa i permet premye flight fini ganny process atraver Lasante, Imigrasyon, bagaz, e zot ale. ICAO i demann ou normalman, konman en mezir atraver tou bann airport, ki en pasaze i pe pran on average 45 minit pour li pas atraver tou sa process dan airport, pour li ziska ler i al deor. E surprisingly, avek sa COVID, nou vwar pour dir sa i pe ganny met, nou pe achieve sa. Menm parfwa, on average 50 minit, 60 minit. E Lasante, li, si i soupsonnen ki ou bann dokiman pa an lord, ouswa menm i arive ki annan pasaze i pa'n fer nanryen, i pa'n ranpli okenn lenformasyon online. E mon vwar Lasante i fleksib, si ou napa, zot met ou par kote, fer tou bann test, tou bann prosedir. Me i annan de ka ki zot fer pasaze retournen. Si ou sorti from a high risk country, mon vwar kot bann pasaze pe ganny fer retournen, akoz zot pa'n comply. Me si en pti fot miner, la zot fer sa test isi menm, e sa pasaze i kapab antre Sesel e al dan bann lezot prosedir, karantenn, 14 zour, swa 5 zour, etcetera. Me selman an gro, nou airport, nou satisfe avek lafason pasaze e menm piblik Seselwa konport zot dan nou fasilite, dan sa sitiasyon. Nou ti krwar i pou pli difisil, me erezman, nou ale ase fasil. Bon korporasyon. Msye Albert, nou lendistri touris i pilye kle nou lekonomi e pour SCAA osi, mon mazinen ki ti pe fer en kantite milyon profi par lannen avek nou lendistri touris. Eski ou ti pe mazinen en zour ki nou ti kapab ariv dan sa sitiasyon ki nou ete ozordi? Ditou. In pran nou konman en sok. Zanmen nou ti mazinen pour dir lavyasyon pou ganny tape dan sa fason. Petet bann dimoun ki bokou, bokou pli aze i mazinen ler ti annan bann pandemik lontan, me selman lemonn pa ti lo sa nivo, I mean, travel pa ti lo sa nivo parey i ete ozordi, ki mon mazinen an Avril, par egzanp, nou ti ariv nou en sitiasyon kot ou pa tann ni en son avyon, nanryen, ler ou demann ou lekor, ou dan airport menm ou, akoz parfwa la ou pe fer meeting, ler ou bezwen arete akoz ou tann avyon pe take off, pe start son masin, ou menm letan ou desann anba kot terminal, a tou moman, ti annan dimoun pe mouvmante, e sekirite osi touzour lo alert, pe donn sa servis, laboutik ti ouver. Menm nou travayer osi, nou servi bann fasilite airport pour al dan restoran. Ler ou mazinen ou anvi al pran en pti drink apre travay, pour al pran en kafe, ouswa pour zwenn en dimoun, napa personn. Ti vreman depressing pour bokou travayer. E se la ki nou ti bezwen reorganiz nou fason travay osi, antre dan sa metod work from home e osi flexible hours pour donn travayer sa sans. Non selman akoz ti napa aktivite, me osi konman proteksyon. La parey nou lo kote management SCAA, nou napa drwa desann anba. Anba gidans lasante, nou napa drwa desann anba kot arrival pour protez nou. Nou pa anvi demen si i annan en ka anba, e mon non, swa non lezot o zofisye, i ganny mansyonnen dan contact tracing, ki bezwen al kot ou pour 14 zour. Me parey, pour reponn ou kestyon, in en sok. Me vitman nou bezwen adapte. Ziska a en serten pwen, nou'n dir, annou aret servi COVID konman en leskiz. Annou regarde ki loportinite i annan dan sa sitiasyon. Ki nou kapab fer pour met nou pare. Ki si an ka demen, i kapab en lot kalite pandemik ki sorti, ouswa menm i fer ou realize osi, si i annan en aksidan demen lo runway, si en avyon dan pe apoze, son undercarriage i collapse, e i pou pran letan pour nou tir li. Akoz Sesel napa okenn lekipman ki kapab tir en avyon si i collapse lo runway. Petet ou a demann mwan, be akoz nou pa rod lekipman pour met la? Me repons se ki i kout vreman ser pour annan sa bann lekipman. Ou pou envestir larzan ladan kan ou pou servi li. Si nou ti'n aste sa 10 an, 10 an pase, ziska ozordi, pa ankor ganny okenn ka pour servi li. Me selman in ouver nou lespri. Si i arive ki demen i annan aksidan, eski Sesel i kapab afford en sitiasyon koumsa, si i annan aksidan lo runway? E nou bezwen mazin bokou pli lwen. Eski en sel runway i ase? E mon krwar, dan lepase nou'n koz lo sa size, ki nou bezwen alternativ. Me nou touzour mazin son kou, nou pa koz lo la, akoz i kout tro ser. Me sirtou avek lantretyen ki nou'n annan avek nou nouvo minis, in apresye ki nou bezwen mazin dan sa direksyon. Pour demen, si i annan en proze konblaz Sesel, airport osi, i ganny mazinen, i ganny pran an konsiderasyon, nou konble pour nou fer en lot runway. La prezan, nou tou dimoun i ganny alert lo sa lenportans, lo sa nesesite. Pour dir, wi, be nou pa pou kapab al dan en sitiasyon kot runway pa mars, pa fonksyonnen. I pou pran apepre 2 mwan a 3 mwan pour nou kapab espere pour tir sa avyon, repar runway. Eski Sesel i pare pour li ferm son lendistri touris pour 3 mwan a 4 mwan, an atandan en sitiasyon, en problenm koumsa ganny rezoud? So, vwar, i annan bokou loportinite ki nou eseye, nou'n asize, nou'n strategize. Me aret servi leskiz, annou regard loportinite. Annou met nou an ord andan, regard nou bann sistenm andan, sansibiliz tou bann stakeholders dan lendistri lavyasyon. La nou annan ase letan pour met zot azour, ki ler keksoz i retourn normal, nou tou dimoun i pare pour nou bouz devan stratezikman, pour nou met nou airport, met nou lendistri lavyasyon pare, ki nou pa ganny sok ankor. Nou'n ganny sok akoz nou pa ti pare. Nou pa ti'n prevwar sa. Se sa rezon ki nou ganny sok. nou depan antyerman lo lendistri tourizm. Ou kapab imazinen, a en serten moman, ke bokou keksoz ki nou ti pe enporte, ki ozordi nou realize, be sa nou pa bezwen enporte. Sa nou kapab fer nou menm. I redwir depans, etsetera. So, vwala kot COVID i prezant loportinite, e nou bezwen met nou pare pour nou pa ganny sok ankor. Me ler i arive, nou kapab reazir. La ki bann laliny aeryen pa pe vin Sesel, ki zot in bezwen arete akoz sa pandemi COVID-19, e ler keksoz, dizon, i konmans amelyore, konbyen letan i pou pran petet pour retabli sa bann koneksyon ankor? Ki mannyer i kapab afekte sa? Mon krwar i annan en market. Sa market ki Sesel i depan lo la, i la li. Zot pare pour zot vini. Akoz nou, nou pa lo mass tourism, parey Maurice, Thailand ek lezot pei. Nou marse i vreman inik. E sa bann dimoun i pare a nenport ki moman pour zot retourn lo zot progranm vakans. Me i zis en kestyon, zot pe esper laliny aeryen reouver, zot pe esper zot pei reouver, petet zot pe esper vaksen pour COVID, etsetera. E mon panse i pou apepre 2 an a 3 an pour nou retourn parey nou ti ete. Si nou pe konpar avek kot nou ti ete, pour nou retourn parey nou ti ete, i pou pran 2 an a 3 an pour nou pei retourn parey i ti ete. E pour SCAA osi, pour nou rekipere, reganny sa nivo trafik. Zis fer mon imazinen, par egzanp, an Zanvye, SCAA ti pe anmas, in fer en rekord, ti anmas li 48 milyon roupi dan en mwan, ki normalman i anmas 40 a 42 milyon. So, i ti montre ou pour dir siny ti vreman pozitif, me pour retourn lo sa nivo, i pou pran letan definitivman. I pou konmans anba, akoz konfidans pou pran letan pour repran, e 2 an a 3 an, mon prezimen. Ou konnen, menm bann pli gran expert dan lemonn ozordi pe vwar zot ganny difikilte pour fer forecast. Yer, ti annan bokou ti pe donn nou en direksyon, en lendikasyon. Tousala in ganny prouve mal ozordi. E menm nou, ler nou fer nou bidze, nou kapab fer en bon bidze lo kote depans, nou kapab kontrol nou depans, me ler nou mazin reveni, pli gro question mark i la. Akoz parey ou vwar, ti pe byen repran. Par egzanp, Kenya Airways i dir ou, mon pe vini trwa fwa par semenn. En ti kou ale, i konmans cancel, mon pa pe vini. Lot laba i dir mon pe tournen, e menm Air Seychelles osi pe espere pour li repran. I dir mon pe al repran mon schedule. En semenn pli tar, i dir nou bezwen reaziste, akoz Sid Afrik pa ankor ouver, ouswa in prolonz son lockdown. So, ou vwar sa kantite uncertainty. Nou wish tou dimoun pe esey rod tou bann lendikasyon pour kapab fer en bon forecast. Me malerezman, i vreman, vreman difisil. Mon krwar larepons se en gerizon pour COVID. La apre, dimoun a konmans build konfidans, konmans fer zot bann booking pour zot konmans vwayaze, business as well as tourist. Mersi, Msye Albert. Se en plezir pour avek ou dan News Extra tanto, CEO Lotorite Laviasyon Sivil, ki ti pe koz en pti pe lo sitiasyon finansyel e operasyonnel SCAA la pandan sa letan COVID. Mersi pour ou ki'n swiv News Extra e bonswar.